J'espère que راكم كامل ملاح. Pour ma part انا الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo. Je sais que طولت عليكم شويه، ça fait une semaine وانا نسيت نبوستي هاد la vidéo mais ما قدرتش، la connexion كانت vraiment très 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 faible، شيبتني هاد la vidéo باش تتبوستا. Mais bon، كنت حابة نحط لكم un post ونقول لكم ما قدرتش نحطها، وحبيت ندير لكم un post باش نقول لكم à quelle heure تحبوا نبوستي لكم les vidéos، mais ما كنتش نقدر parce que la chaîne تاعي ما كانش فيها 1K d'abonnés. Mais دوكا grâce à vous لحقت 1000 abonnés، grâce à vous نتوما، merci beaucoup. حبيت نقول لكم merci merci les filles اللي vous me laissez des commentaires تحت les vidéos تاعي، la plupart positives، واللي تحب ما تعجبهاش حاجة ولا même اي وحده تنتقدني شغل vous le faites avec respect et vraiment je vous adore. اليوم كيما راكم تشوفوا في هاد la vidéo شحال نوريكم، حنفتح معاكم un sac اللي كان في جهازي، خبيت فيه كامل les bougies واش ديت pour هكا pour la déco ولا pour des soirées romantiques، هاد les pétales de rose وكامل. راح نوريكم كلش واش كاين داخل le sac. Et aussi درت un soin، درت une kératine protéine لشعري parce que كرهت، كان شعري طالع في السما ومكشرد. Voilà، كيما كنتو تشوفوا هنا le résultat juste ما دخلت للدار كي جيت من le salon et je suis satisfaite. La première fois اللي درتو لعندهم j'étais satisfaite، ودركا تاني au moins نقعد مهنية pendant 5 mois هكاك بلا ما نجبد شعري، parce que مع هاد السخانه وال séchoir impossible. دركا حندير le premier lavage تاعي في الدار، حنديرو معاكم باش نشوفو le résultat ensemble. حنستعمل هاد le shampoing تاع Énergie Fruits، jamais استعملتو، c'est la première fois اللي je vais le tester. كنت ندير هذاك تاع L'Oréal Pure Lisse à l'huile de tournesol، هذيك la gamme البنات اللي درتو un lissage، je vous le conseille، il est vraiment top. هاوليك كيما هذا، هذه هي القرعة تاعو. هذا حسبت لي c'est le shampoing كي شريتو، mais en fait غلط، c'est un soin démêlant. Voilà، هذا راني حنستعملو مور ما ندير le shampoing، نديرو في les longueurs تاعي ونخليه ونشوف، وكي نخرج من la douche راني حنوريكم le résultat مور ما نشفو برك ب le séchoir sans utiliser de brosse ni والو. Voilà، راني خرجت من la douche، راني juste حنشفو ب le séchoir، séchoir وحدو، ni brosse ni والو، باش نشوف le résultat. La première fois اللي درتو في هذاك le salon j'ai pas été déçue franchement. قعد لي 5 mois، 5 mois et demi، وانا نخرج نشفو برك شحال حاله، genre نشفو برك يقعد هكا lisse. صح مع الوقت مع les lavages ما يقعدش vraiment lisse plat، mais franchement يقعد شعركم شغل درتو un brushing بال séchoir sans passer les plaques. Voilà كيفاش le résultat مع الوقت et عجبني. هاد la deuxième fois اللي درتو c'est pas le même produit، je pense que خير منه parce que قلت لكم c'est un soin en même temps un lissage، شغل une kératine protéinée، je sais pas est-ce que ça se dit، mais كي شغل هكداك. Et دوك نوريكم le résultat، دوك نشفو برك et je vous montre. وليت مر ما نشفت شعري، شوفوا sans la brosse، ما درت لا brushing لا والو، غير بال séchoir بال sèche-cheveux، وشعري راهو lisse راهو حابط. Je suis plus que satisfaite vraiment. هاد le deuxième lissage خير من الاول parce que الاول c'était une kératine برك، هذا c'est une kératine en même temps un soin. شعري كان vraiment من تحت fourchu وتكسر، mais دركا الحمد لله ça va. Pour le shampoing je préfère de loin هذاك تاع L'Oréal، هذا il est bien مليح، mais الاخر تاع Pure Lisse il est mieux، beaucoup mieux. وحبيت je partage avec les filles اللي عندهم une peau grasse à imperfections، فيها des imperfections كيما انايا، هاد le masque تاع Vichy Normaderm انا خرج عليا، c'est un 3 en 1 en fait، c'est un exfoliant nettoyant masque. تقدروا تستعملوه comme un gommage، comme un masque ولا comme un nettoyant. Certes il est cher، mais انا خرج عليا، نديرو comme un masque في وجهي pendant 15 minutes، 10 minutes، ومن بعد ندير شوية ما في يدي ونقشر وجهي، نستعمل شغل نغومي وجهي comme un gommage aussi. Pour les filles اللي عندكم les imperfections et des boutons et tout، ما تستعملوش بزاف les masques. انا هاد le masque اللي خرج عليا وهداك تاع L'Oréal pardon، هاد الزوج هما اللي نستعملهم. Il faut éviter هادوك les masques naturels parce que ماشي كامل يخرجوا علينا وتخلطوش في وجهكم. Voilà. دوكا je vais vous montrer هاد le sac اللي خبيتو في le trousseau تاعي، نحط فيه tout ce qui est bougies، هادوك les pétales de rose، les diffuseurs، les brûleurs pardon، les brûleurs هادوك اللي تحطوا من تحت une bougie ويطلقوا من الفوق، تحطوا فيهم un fondant يطلقوا des odeurs ملاح في la pièce اللي راكم فيها. La première bougie راح نوريها لكم c'est هادية coton، bougie coton، حاجة مكتوب en turc. المهم c'est une bougie هكا، le pot تاعها il est grand. شريتها عند جيفي 70,000 واقيل، normalement oui 70,000. جاية كبيرة هكدايا، فيها 3 4 mèches من الفوق، ومكتوب بلي تشد 40 heures وتريح le linge propre. Voilà les deux bougies هادوما، pour moi c'est un bon plan. كانوا en promotion، نسيت le magasin exactement اللي شريتهم عندهم ولا نسيت، mais les deux bougies ب 30,000. عندكم هاد la première، je la trouve belle هادي pour la déco، جاية argentée brillante هكا. Et la deuxième، sachant que ما يريحوش، ما فيهم aucune odeur، هادو تاع la déco برك. Et la deuxième هادي جاية blanche beige هكا، فيها هاد les trous، كي تشعلوها تخرج la lumière كامل هادوك les trous. Je sais pas est-ce que راكم فاهميني، mais تخرج كامل la lumière من les côtés. وهادي c'est une bougie simple. Voilà، elle sent bon، تريح زعما كشغل ال parfum Dior، d'ailleurs مكتوب فيها Dior. C'est une bougie simple blanche، تقدروا تحطوها في هادوك، شتو هادوك les bocaux، هادوك العفايس هادوك تاع la déco اللي تحطو فوق داخل la bougie وتشعلوها، تقدروا تحطوها لتماك plutôt لداخل. عندكم هاد les deux bougies طوال هكا باش ديروا un dîner à la chandelle على بالكم. هادو بين زوج خلصتهم 17,000، 17,000. جبتهم en rose هكا. شريتهم هادوما normalement في واحد la supérette تاع ولاد فايت، les frères بالقاسمي. وكاين هادوما كيما حوست باش نوريهم لكم ما لقيتهمش، هادوك شريتهم 60,000 les 6. وكاين هادوما les 6 bougies تاع LED، j'ai préféré هادوما les bougies صغار تاع LED parce que ما يذوبوش بالخف، ماشي كيما دوك les bougies صغار يذوبوا يروحوا ليه ليه. هادوما c'est des bougies LED تخلوهم شاعلين شحال حبيتو. Voilà كيف جايين 6 ب40,000 عند جيفي. Voilà، et هادوما حنوريكم les pétales de rose. هادوما c'est des pétales ماشي تاع الصح، mais vraiment on dirait c'est des pétales تاع des vraies roses. دوك نسي نحط لكم، شوفوا نرميهم لكم هكا، شغل c'est des vrais pétales باش تحطوهم هكا sur la table كي ديروا un dîner romantique هكا à la chandelle، تحطوهم ترموهم هكا فوق le lit. En même temps تقدروا تعاودوا تلموهم وتعاودوا تستعملوهم une autre fois بلا ما تخسروا les vrais pétales تاع les roses تاع الصح، وكي تخسروهم راح يتبالوا وترموهم وكامل. Voilà شريت 4 paquets، واقيل un paquet فيه بزاف، فيهم vraiment beaucoup de pétales. Un paquet ب10,000 واقيل ولا 5,000، je me souviens plus، mais عند لي بيعوا la déco، les bougies et tout عندهم هاد. قلت لكم هاد les pétales تقدروا تلقاوهم عند les magasins لي بيعوا la déco. دركا راني حنوري لكم les brûleurs. هادوما c'est des brûleurs normalement لي كامل تعرفوهم، وين تحطوا une bougie à l'intérieur، هادوك les petites bougies صغار يجوا من الداخل باش يذوب le fondant اللي تحطوه من الفوق. C'est un fondant اللي sent bon، تخيروا نتوما l'odeur اللي راكم حابينها. تقدروا تحطوهم في les salons، في la salle de bain، في la chambre تاعكم، في le couloir، وين راكم حابين هذيك la pièce تريح مليح. Et voilà، انا ما حبيتش نشري les fondants دوكا parce que كنت سيت des fondants شريتهم وخليتهم شحال عندي، ومن بعد باش دوبتهم وكي دوبتهم ما كانوش يريحوا، قلت نشريهم à la fin باش ما يخسروليش. Et un autre brûleur هذاك اللي كنت وريته لكم déjà شريته عند جيفي 40,000. Et un autre brûleur هذاك le blanc اللي راكم تشوفوه normalement شريته 50,000، هذاك le petit هذاك le blanc. يهم ليك هذوك les bougies، les petites bougies صغار يذوبوا بالخف، على بها j'ai préféré pour la déco هذوك تاع LED اللي وريتهم لكم مقبل. Voilà, normalement هكا وريت لكم كامل واش كاين في le sac comme bougies وكامل، غير هذاك le kit تاع les six bougies هذوك ما لقيتهمش كيما حوست عليهم. Sûrement انا حطيتهم quelque part باش ما يتكسروش ولا aucune idée، mais هذوك معروفين كاين partout عند لي بيعوا les bougies. C'est un kit تاع 6 غاردينيا وقيل واسمهم غاردينيا normalement. En tout cas راني خليت لكم la photo تاعهم avant. Et كاين pas mal de filles قالوا لي c'est quoi ton Instagram وكامل باش نابونيوك. انا كان عندي juste un Instagram personnel، mais دركا راني حليت un Instagram lié ل ma chaîne. Le nom تاعو c'est le même nom كيما تاع la chaîne YouTube. حنخليه لكم juste لهنايا من التحت، My Lifestyle DZ. وهكا c'est mieux باش je partage avec vous واش ندير في mes journées، نهضروا ensemble، ندير des stories, c'est des posts, c'est beaucoup mieux هكا. Même كي je poste une nouvelle vidéo يكون على بالكم. En tout cas نقول لكم لحقنا la fin تاع la vidéo. نتلاقاو في une prochaine vidéo. تهلاو في روحكم البنات، bisous.